Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawa kay tinembag bigat, nembag aldaw, nembag oras, kada kaya aming sangapan. Okay, pag-share di program tayo, share. Good news, kada kiti writers tayo. Doa nga lawas nga puro Mother's Day story. Manibo iti Lunes, ay nga into 14, ay 13 ko nam. Ta 14 Domingo. Di ba? Okay, pang Mother's Day story, manipod Lunes, idi Lunes, duwang lawas, bale 12 nga pakasalitaan. Amin nagsurat, at the premium ng 1,000 pesos, laksid ka dati bonus price nga 2,500. Ayan, no mga ba ka, 2,500 ka, no awang gasat mo, basta nagsurat ka, pang Mother's Day story, 1,000 pesos ka. Agabo iti Amudos Caring Ohanas nationwide, worldwide. Gabsat agabo ka na iti Amudo family. Amudo siblings. Los Bebinda, Minda Amudo Marquez, kanya Jesus Marquez, ni Virginia Amudo de la Cruz, ken dadumapayng Amudo siblings. Thank you ka na kayo. Iti yung premyo pagted ano ito nato yun, sukat iti panagpanunot kan panagisulat kadag iti the Mother's Day story. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitan ni Badong nga Napoluan, pakawanan nak nanang, iti panangisurat ni San Dicodal, iti barangay 8 San Nicolas. Dear Manong Nemi, sumipngeten Manong Nemi ket nagangtanen digiti silaw kadagiti kabalbalayan. Umanal alak iti bannog ko nga kamkamaten digiti kinarambul ko. Nalabit Manong Nemi ket napatay ko ti binagkong ko. Nakirambulak Manong Nemi ket adda binagkong ko. Nalabit napapatay ko. Nakapapatayak Manong Nemi ti patak nga tao.
Kaya't sigurado manong naming ang bulbuluan dak, dagiti kalaban ko no makamatan dak. Kaya't nalabit, papatayan dak lakid di, no magamatan dak. Nakadanon na kiti sentro ti ilimi manong nami, kaya't nadanon ko iti madama iting prosesyon, libot. Uhan manong, madama ti libot, iti Flores de Mayo, iti may nga sekta ti pamati. Nakilaukak manong nemi iti libot, prosesyon. Kaslaawan tinapasamak. Wen. Insalikad ko, tiwalisong ko, kata linabsad na klata, nagdimang kamkamat kanyak, tasandak kamalasinin. Naglingadak Wen manong. Nasarunok ti maysa nga napintas a babae. Kata napatumpalani ak manong. Idi talyawon na likodan na nakita na. Imisam, idi umisam. Nasirayak tilawag tiropa na akasla Hugis Santa Maria. Sa anak nga nakisina aking ganang iti simbaan. Wah, idi tamatok talak manong nemi tilangak, dara-dara gayam, dara-dara ti imak. Kadsakbay nga pimanawak, sinalutsut ko, tinagan, ken lugar, ti sarsarunok nga babae. Anat, nagan mo ating, ken takano ka. Mina, timbaga na nga nagan na. Mina, manong nemi. Wow. Pasyaring kanto. Naku, naktinakam ko. Siniterdak manong nemi datatang kininanang ko idi makasangpetak diti balay. Hanya mananday kang ginanamid mo, ha, Badong? Ha? Hamong ka din nga adot grupo ti lalaki nga umay magsapsapol kang ka? Adda kano napapatay mo? Sika kano ti pabasulan da. Adda na tay kat sikat kanot ng papatay. Awan ti mo kareta nanang, tatang. Isus po, hagulbud ka pa ilan? Andi day tadari sa kulap mo. Oo. Makalibak ka di pa lang. Kadadam pa maneknek. Dara-dara ti imam. Awan dito tang. Awan dito eh. Anong awan? Opo, unay ka na nako ay tadi kanto pala kami nagbalbaliw. Isagsagmak mo ti karadkad mo. Sigurado lagi di mabalod ka. Di ka man kami may sursuro. Kahit mo ka di tabulbuluan ka, ha? Kahit mo ka di. Kahit mo ka di ko na naman nung may sinalutsod na pailang tinong panak mo. Ngorek lang nagbariwang-wang manong nemi kasla nakakita akti ko lang nanti ko nubituin. Kaya dito nagsasarungat na. Nagsasarungat na di pa ng danog-danog kanyak ni tatang. Manong nemi uri lang agdardaran tigim-gim ko at parang danog-danog kanyak ni tatang. Imbag dadanin na ng agan ana, ustunan lakay, agdardaran tanak mo, ustunan, dinakbiangan, sika bakbakitan. Bulbulok dati nga sukil nga anak mo, tapdog nakim, magisabsagmak, animal ka. Nalukuak ngamin manong nemi. Naisungsungak idi kanagiti barakadak, idadak pa lang da sekundarya. Datat ka po na no ape nga high school lang tinaturpos ko. Diakon mayulo pa iti nagbasa. Ato nga pang magbaga, nagdarakel ko, sayang kano, ti sakripisyo da. Kumakit tuladek ni Manong Crispin, nga nakapagturpos iti adal. Ada ni Manong Crispin sa di abroad, manong nemi sa di Saudi Arabia. Nakastrek iti dakkel a kumpanya, wine, duwa kam laeng agkapsat. Ket ko nadatatang kininanang nga sayang, tigundaway kong agadal. Ta may sakla nga isagad da, ngam jakmet may yulot pa nagbasa. Kaya nadapay ni Manong Crispin, Manong Nemi, nga gipatulod iti kwarta nga usarek ko ma. Sayang kanulayang ni iti kwarta nga ipangpawit ti kapsat ko. Taos usarek met iti bisyok.
ti aginom iti arak, ag sigarilyo, kada niya lagditan manong nemi, nga pangi patayuka kiti kwarta. Tano sandak mat ngikan, agkaryarak mat. So nga pilitan nga itidat niya nakasapulo ka kwarta. No namin gundaway manong nemi nga nagbayad datatang kininanang kadagiti perdisyon ko. Juan, iti kina troublemaker ko. Uno agbayad iti abogado tapno madepensaan laing ti kaso. Kasta, ti kinasubeg ko nga anak. Juan, kasta ti kinasubeg ko nga anak ngem numanen makabasulak siyempre. Ulit-ulit manen idak pakawan kadakwada. Pakawanin nak nanang. Pakawanin nak tatang. Ulit-ulitek tagaramid ti dakes, ulit-ulitek matag pakawan. Ngayon maulit-ulit ba't manong nemi nga makaaramid dak iti dakes, awan ti naimbag, apanunot ko iti baet, ti kinasya at dagiti naganak kanya. Madamdama pa ay manong nemi dimteng dagiti polis, ket pinosasandak agidemeg karimbalod dak. Naingkwesak manong nemi ngam nakaruwarak mitlaeng nga temporaryo away-awaya. Ta nagpiensa da inang kinitatang. Data mat pagpintasan na, tasandag mat abay-bayan. Tagpiensa da mat. Inlako mit ay talon. Tayo sutino sarbi nga parang piyesa ken ka. Ken pagbayad mit attorneys acceptance fee. Nangala kami ti abogado nga mang depensa ken ka. Kinuna ni inang idiadakon dito balay mi. Data ngamin ti madaking kakit bakit. Konsentidor ka. Binaayam kumalatan nga nabulok iti pagbaludan na itang anak mo tapnog nakem. Kinunamot ni tatang manong. Nadagsan na tama ti papangrasan ni tatang kanyak. No awan ni nanang jaklamon. No kuma, maawatak idi, dagidadakkel ko, kadagbalbaliwakon, awang kumadag ito nga problema. Nalapit manong na misang kumakastoy, iti pagbambanagat. So ako nakmanin, pakawanin nanang. Namin na doon manong na nga daras ng baga kiniinang ti pakawanin nanang. Ti dumawat iti pamakawan, ngam kaskas di nga tulay nga. Nga saan ka dungdungeg, karag iti pamagbagada. Naimbag da sa anak, nga nasentensyaan na mabalod. Kuma manunemi ket life sentence iti sentensya. No saan nga nalaing di abogado, gabutan na kabapatay ka talaga. Nalaing nga minti abogado manunemi na nangaluko iti complainant tapno maareglo ti kaso. Kinunana nga nga self-defense tinapasamag ket naibaba ti kaso. Ket no mabalod man, mabaling ko kanumat ti ag-apply ti provision. Tay kano mabaling kustodyaran nak tinangato nga politiko. Kaya nagreporta kano iti kada bulan kas ituyang ti provision. Iso nga ti agangay, kinayat dagiti namatayan iti areglo. Nawaya-waya anak. Ngayon provision. Awansak lang. Dakkel manong nemi tiimbayad mi. Kita kastaon ni manong iti pungtot ni Manong Crispin. Tasadya kami nga dimawat. Malaksid ka na gini na ilako nga sa nikwa, nagpatulong kami pa kay ni Manong Crispin nga da Saudi. Lumanin ibaga kanyak ni nanang Manong, nagbalbaliw ka nanak. Di mo ka disayangin di kiti mabusbus nga kwarta. Imbes ko mga mausar, iti pagimbagan tayo. Di ka kadi maasyan ka na kami. Di ka kadi maasyan kini Manong mo Crispin. Sana pa yan nga napanunot pa iti agasawa. Ta mabusbus-bus mo ti ornong na. Gapukan ka.
Di mo ka di maawat deta. Isumalat pang panunutin ma. Haanin nga mga hampay nga mapanunot ni manong mo ti agasawa. Gabot ya kwartang ornongan na panagasawa na ko mapamat amin kang ka. Sumrek iti may sa nga lapayag ko ti pamagbaga ni nanang sa rumar iti bangir nga lapayag. Kasta manong na ti kaawan imbag. Kasta ti kaawan na imbag nga adda ti panunot ko idi. Siyak nga tan tagadaksan apinaso ti lubong manong. Ngem babae manong nemi tina magbalbaliw iti ugalik. Pinaser ko de dinamamok iti libot ni Mina. Nagrayuak kang kuha na manong. Yung pakita iti kinadesente kampa idi. Uwan nakadesdesente ak nga garwat nga mapanmang pasyar kang kuha na. Asaangkit nga may isa nga barumbado tilangak manong. Narikatan numaamuan na ti background ko. Ket paayan naklang. Hawan manong nemi. Nakariyak na iti panagayat ko keng kuha na manong. Ket nadlaw da inang iti panagbaliw ko. Tungol-tulong ang pain iti taltalon manong nemi banag nga nakaraksakan ni tatang. Badong nang nasusapo ya. Kuna gusto ti kunada nga. Talagang ni Apo Diyos ti makaited o makaramit ti milagro. Ano ti kayo sa unan? Kete, inidyammatan ti barakadam. Nabayag yung saan nga nakikita nga nawartag ka. Ket tumultulong ka pa yung kinitatang mo ti taltalon. Milagro. Gabuta talaga nga kaya matagbalbaliw. Maragsakan kami kinitatang mo anak. Kumakat salang nga pakitang tao da ito'y. Agnanayon ko man akas ti kinasigbet mo. Wanang. Nakat na yung bagabakit, nagtultuloy akas ta. Ngayon damag ko, nga da ka numapan na ararugen, sadya kabagibang nga barangay. Ay, siya sino ka di ayat, nga timayat, tikas keng kuha nga barumbado. Alala, baam lakay, ta agbaliw ti anak mo. Tingnan ba daw nga talaga agbalbaliw kan? Kahit kung tag-asawa, kataya na. Tapno, may pamasa akong tagbalbaliw. Kahit nukas tama na talaga tirantaman ako, kahit magagaharang kami ang madaan ti apo ko kinitatang mo. Kanawara dya kapsat mo nga ni Crispin. Kahit di man lang nag-asawa, baka umuno na ka misuna. Madika dinang, bayat latamet, isot ba magbalbaliw lakit ken ka? Kapakit di nga saan? Kadoan na ngamin kahit, di ka niloko-loko. Babae, hindi man magbalbaliw ka na ko, ada. Nadahanak ti inspirasyon, gabot ti panang sugsug ni nanang, iti panang asawak manong. Karimpas na ko, tinangarem kinimina, uhain. Impamisak mo titimulong kinitatang tapno may panagnak ko keng kuha na nga talaga nga kabailak tagbalbaliw. Marignag tirigat iti agtalon. Lalagib ko. Iti jak pa nang ituloy iti panagbasak. Kasanong to nga tamat nga may kaktinaran niya kamasakbayan ti asawak kinagid agbalintungan nak ko. Ti agbaling nga kataktakol na yun ko tibihan. Manong nemi, aging nga kastoon iti ragsak ko. Iti ba magunod kon tinasamit nga wen ni Mina. Siya nga tanti kararagsakan manong nemi nalokwak nga peso idi. Ngayon puwera babae. Pwede ba? Puro barakada. Inom, arak, sigarilyo. Ken trubol. Namita. Arad to yun ni Mina. Ngisot inaramat ni Apo Diyos at nagbalbaliw akong manong. Aging ga manong nemi nga natinungan tikalay sami kini Mina. When, tanapang kami ng asawa manong nemi, kit ko na ti ama, ti agbalintong asawa. Agad
Abalayan, itid kunto pa ite may isang tanakin ko nga baka para iti panagkasarda. Tapos nagkastagat ato, iti may isagana iti padaya. Agad mo na malayan. Pumarti tayo ti duwa nga panakilin nga baboy, kandakil ba't nga rin ti partidos mi, kati partidos yo. So nga balayan, pagbalinan tayo, ang krante ti kasarda kinanak tayo. Kat naangin nga rin ti kalay sa manong nemi nagaduti ti mabuno. Adulakid di manong nemi ti nalinitan ti tiyan na. Karedi karabian ti kasar manong nemi adda naangin nga pasala. Kasta ti kultura ken kanawidan manong. Adumet ababalasang ken babaro. Oray balo ken addan asawa na kita mayat nga agsala. Edi malpas ti pasala, simrek kamin kanimina ti siled. Kat day di nga damo panagkasiled mi, panagkanaig mi mano. Suna ti honeymoon mi manong nemi. Uwan manong nemi at danay budi nga ayat. Kadagiti arakop kay nag-ektitunggal may sa kada kami. Tinakay aywak nga langa ni Mina ti sin kasla Santa Maria nga rupa na. Kimampuso. Dahil bibig na manong nemi nakalamlamuyot nga nakaimimas nga nanaman na nakanananam. Ti pakabuklan manong nemi, ti pakabuklan, ti pakasuguan na. Imal o pamagi nakinis akutis. Dagi di mansana si di barukong na manong nemi ditoyak nga nagpapas nga simrek simang at asimalog kadagi di dua abantay nga kaslaklagan anup iti ugsa kadagi ta kadua abantay manong. Pinatas ko pa'y ti simpok manong nemi iti kaladaan iti nagbaitan dagi tinawas na nga legs ni Mina nga asawa. Nagasak-asakak kadagi di kaladaan kat nasa pulak manong nemi tinakapay mayat nga perlas nga adda iti tuktok ti ruangan ti kuweba. Dinigos ko ni Mina kadagi nagkakabara nga agek ko kana prus nga naadaan nakabudyan manong nemi iti nasinaw ken napudno nga ayat. Bimales met tapno agtipon ti ayat kanayat. Ti panagmaymay sa ti bagimi tapno makaramid kami ti bunga iti ragsak mi. Naragsak ka na taling na ay din ti kasasaad ti panaganayas ti bihag manong. Naragsak kami. Ang nangruna manong nemi ipas ngayon ti asawak ti anak mi may isang babae. Huwain manong. Ros tinagan ti anak mi kinimina. Madlaw ko tinidumduma ganay-gay kan ragsak dananang kinitatang idiaddan apu ko da. Ison tinagbaling inspirasyon mi iti uneg ti pagtaingan ni Rose manong naming anak mi. Namsak ti ragsak ken ayat. Ket liwliwa ni Rose kada kami. Nukas nga umisim ni Rose ken makiayayam nakaw. Humanay lapakaragsakan mi manong. Tasabali nga talaga manong nemi ti kaadda ti ubing nga agkatawa, nga agsangit iti balay. Nagbalinak nga nadungok kadagiti aginak manong nemi. Ken isuda ti inspirasyon ko ti asawak ken ti anak mo. Nagsingsingpetak, naggagagetak, ken nagbalinak nga naanos iti trabaho iti taltalon. Kayat ko idin manong nemi nga niya manakalasi iti trabaho ket trabaho pastaray mapanak sumurek iti construction ori narigat ken napudot idtura. Gabot na paap ko nga makaited tinaran niya nga masakbayan manong nemi ti kakaiso na pailangan anak mi. Nga posible ito nga manayunan. Doon din titawan ti anak mi. Idi nagsakit. Manong nemi? Siyempre. Nagbali ko namin pinsan. Awanin tiray out ti pagtaingan mi. Gabot na masaksakit. Nagsakit nga rod ni Rose. Saan mi nga makita, ti isam na.
Saan min nga mangeg ti katawa na. Saan min nga makaayam. No di kat sangit. Sangit ti masakit manong nemi ti mangmangig min keng kuan. Manong nemi. Pinaagasan mi. Iti ospital manong nemi. Pinagasan mi. Ingkar kararag mi manong nemi nga maagasan ko ti anak mi. Tapno ni kasta. Katag subli ti kinaragsak mi. Ngem. Failure ti kasasahad naman. Kaputa. Imbagan ti doktor nga nangasikaso ken kuan. Di ka kumamakmak lahat. Doktor. Awarin ti anak yo. Natayan. Saan? Saan ka kagsawag ti kasta, doktor? Saan ipundlaw? Saan nga mapaling matay ni Rose? Saan nga mamalin? Saan nga pundo teta? Nagsangsangit akmanong nemi. Kinoray ni Mina. Nagasangsangit kat oray la napukaw na tipuot na. Itinalaos nga sakit tinakem. Kinoray ni Nanang manong nemi kastahon iti nagsangsangit na tawanan. Ni Rose nga anak mi duwan titawan na makaayo. Iso ti magmagtad ka takabi ti rayaw gan ragsak ginoonag ti pagtaingan mi. Iso ti ikat di manmanog mi agmalmalem ngagtrabaho ti taltalon kalpasan na hawanan. Hawanan ni Rose, hawanan. Kit kinon ko na ni Nanang, siyakla ko man tinatay. Siyakla ko man tinalam, Diyos ko. Habi nga ni Rose nga apo ko, kapay nga ubig, pailaeng. Siyakla ko man nga bakitan ti alain yo, ti inalayo, siyakla ko man. Bukain manong naimimpek sa amin tinalaos nga nadingit mo. Naiman sayag ti bangkay ti anak bibano. Imiti may kapat nga rabi. Kabayat nga agsangsangit manen ti asawa. Wen. Asit gak tapno anawaik kuma. Tay sardeng nang tagsangit. Manong nemi. Ngim bigla mo't latan nga nakusbo manong nemi. Mina. Bigla madlatan nga nakusbo manong. Nga napukaw na tipuod na. Nagkariboso ti tatao manong naming adda iti lamayan. Kinintaray ko ni Mina iti kasidgan ng ospital. Sigud ba't ka tinaming dagiti mangagas. Ngimiti romuar ti doktor manipod iti emergency room. Nindeklarar na matin manong. Doktor. Kumusta ti asawak? Badong, dead on arrival. Awanin biyag na, awanin angas ng insang petyo dito. Saan? Saan nga pundo na ito, doktor? Saan nga pundo na ito? Nakamansayag pa ilang tanak may mga tapos, matay tanak, ti inana, matay na asawak, saan? Dinanog-danog ko ti pader manong naimi ka nagsangsangit. As laglulukon dagiti tumang ko. Napatugawak kadinapot ko ti ulok. Kung sinarapak ti ulok. Kasla mampirpirsay ti laglaslasag ko manong naimi ka nagsangsangit. Nagsaemen nga napasamak. Nagsaemen nga pasamak manong agasem. Nagsarunukan din nga pimusay ng iti aginak. Kat doha na gito'y nga nagamay nga nakamansaya iti pagtaingan mi manong nagsakit. Nagasagsakit. Napingas ka nga mapasamag kanyak ti kastoy.
Dato ka din, ko na nga bunga aramida ka kinadakas, ididakas ak pailay nga tao. Kadagiti na utang ko nga biyag. Kadagiti ka di ka ginak. Anong na imitagbayad ka nagiti utang ko di biyag. Apay! Ano pa yung nagbalbaliw ako, ano pa yung nagbalin ako nga nasingpat. Iso pa yung ba't pa nakadusak, apay nagiti anak. Apay nga nagiti aginak, dinaskan nga mapukaw ko. Apay. Nakasaksakit ba nung name? Nung manandong awak, dagiti agina, nagsagsangit ak. Imay, dagiti katugangak, kanti kayong ko manong name. Kadalaan da ka nung tibangkay, dagiti agina. Kanyat! Kanyat ako na yo? Saan nga mabalin? Jack, ipalubos nga alain yung ida. Siyak tadaan ti karbengan nga mangidulin itibang ka ida. By hook or by crook. Haglasat kay pilong muna ti bangkay ko, ipapilit siyo. Napilitan nyo alain na kiti akinak. Hurak, pinafatay tayo! Nabuwak manong nemi, dagiti nakidungaw, naganawa, dagiti barangay tanod, nga imay pay ni Kapitan Mi. Sa tigaw, kakabsat. Kanyo kumamit mo, ding respeto na kiti agina, na kiti simina. Kalma ka badong, anak, kalma ka anak, da badong pag-asim. Nakababain ka na kiti na kay kamangam, da balayan. Ninanang manong nemi, ti simublat, nga nangalawa kanya. Saan kang wala? Alanda kayo din ti bangkay na kiti aginak. Apay, isuwad na ka dilang dadakar na? Dito da nga nagnad. Dito da nga maimbansayag. Aging ka magtabon, may tabon da. Ala, kalma ka ro na. Kalma ka. Dito da matipapilit kayo. Dakit. Nagkalma ka man. Ngayon kabuti sakit tinakam ko. Nagsangsangit ak manin. Gusto na manin. Parang dungaw ko ka pinagsinublat nga tinamdagan na kita gila. Abay minaskin nga mapasama kanyak tigastoy nga kinaladingit. Apay. Edi intabon min ti bangkay dagita kinak. Idadda kami niti simbaan tapno mamisaan. Inpeksak tinalaos nga nadingit ko. Kalbasan ti panangikararag ti padi. Kadimbilin ti lektor ti simbaan. Ti panagbidlak tayo kunadang response. What? Iti mismos sangwanan dagiti imay iti unek ti simbaan. Dagiti umay agipat kadwaming mangitulod mangiturungan iti kampusan to dagiti akina. Inarak ti microphone manon nemi. Kad nagsawak ta sangwanan ta. Gamanak. Ibagsak na los ng panagyaman ko kada kayo kakapsat. Nga nakian anos, nga nagpuyat, kabayatan ti mansayag. Gamanak kada kayo, anayat ka timulong para it financial akasapulan. Kaya nagiti amin nga nangipaay ti wagas kaya servisyo na. Ti Diyos kuma ti mangipaay kaya mangsulnit ka na kayo. Sa anak na makapagsupapak iti alos yun. Thank you ka na kayo. Ken ka, Mina, asawa. Ken ka, Rose, ng anak mi. Palubusan na kayo. No penasaem nga awatek tigastoy gana pagtegyo. Ibturak ket kutimak ti pait nga empalay tigasat kanya. Hoen, di kayo tumalipatan. Gaputi pateng kayo.
Handa kay tulat ta iti salit ti puso. Kat pakawanan da ka na iti nagliwayak. Nalabit nga da ito ti supabak ti ado nga basbaso ko. Kat nawadag kada kayo, Diyos ko, iti pamakawan niyo. Pakawanan dagmet tatang kananang ko. Pakawanan dag kada iti basbaso ko. Pakawanan dag ba? Sardangan na kung katusaan. Gusto na ko man dito yung panakaikarok na ginado ka mas basol ko. Di ba nakapukaw ko na giniaginang na iba't patig ko unay. Iyan po ang tinagbalbaliwag. Agawanan na kuma. Alala ko, gustunan barok, gustunan anak pang-asim, gustunan. Gustunan badong, gustunan. Kinuna ni nanang manong nemi ng pasardeng kanya. Nalidahay kan na sa para kanya tinasapa ng ipupusay dagiti akinak manong nemi. Narigat kong inliwliwag. Kanahin ng matagtagainip ko ida. Pasaray, mabangutak manong. Riringin nakmat ni nanang kaslaklag bala. Diyak maisuro ti bagik nga manglipat kadakwada. Gapo iti daytoy manong nemi kapilitan nga sinubliak ti binumiti arak. Tabarin ko nak lumalipatak ida. Ngem no mabigat hanak ton nasakit tumutin ti ulok. Ay na barok badong. San mo asubsublian ati arak? Pangasim anak. San mo kung mga subsublianan di kiti madinga bisyom? Sa kakuman ngagsublipeng nga ginom ti arak. Pamagbagamanin ni nanang kanyak manong. Kanayon nga rumrumwara kon kasla mapulko kanak nagtalin na eda kiti balay ti adat na. Naliwaya kon ti mapantumulong kinitatang initalon. Kakaasi na tatang kininanang. Ngagkapudutan iti taltalon. Nagsaksakripisyo ngagtrabaho ngem siyak. At daak manin. Nagsubliak manin manong nemi. Sinublianak manin tibadi nga bisyo. Nagsubliak manin kadagi di barakadak. Kapotang arot takayat ko timang lipat. Kasta-kasta pasamak. Ado pa magbaga na nanang kinitatang nudaduma kita palubusan naglatan nalabit nga mawatad nga tamat ti kasasaad ko nakunak ti bagi. Aging ka manong nemi nga napasangpet ko ni Manong Crispin. Oen manong. Ada kaduan asawain kano ni Manong Crispin Delia tinagan na nga taga Bisaya. Bisaya na manong. Nagpindas ang agina. Dami na kini Rose. Uwan manong. Mailiwak kini Mina. Numakit-kitak. Tiagbali nga ipag ko. Malaglagip ko manong nemi. Nagiti. Ingimnas gayang ka marikrik na. Nukas tangag kanaig kami. Pag-imaginak manan. Banag nga pag-imaginak ni ipag ko. Nabardas di pa naglabas ti daw ken bulan nagkasarda Manong Crispin kini Delia. Manong nemi. Imbes sa maragsakan ak kuma ngam nakarikna kiti apal. Nakalalagip kanya kadi di panawen ada kami kini Mina. Kadi di naragsak akalay sami nga nakarikna ak manong nemi tiliday. Apay akastoy. Apay nga danaskin nga apalak. Apay nga danaskin nga pakarikna ak itiliday. Umukok ti sayam iti kaunggak no malagip ko nga awanan di kiti aginat. Kada umapalak kada Manong Crispin kadi Delia. Gabay na dito limlimisik no ka ti bagik iti arak. Dito laengan ti amok manong nemi nga kalakaan nga solusyon tapno maagasan ti pait ken saem nga marikrik na. Ngem kaskas di nga agsubli ti lagip ko. No agmaumawen ti inum ko. Nasakit pa yan ti ulok. Manong nemi, kasano nga may waksak ko?
ko, tinapalapas. Iti na minsan nga nasang petak ti ipag ko nga ni Delia may sa isuna iti balay. Wow. Awan datatang gininanang tanapan da sa talon na labit rimormet ni Manong Crispin. Wano na panangata, bimisita mat sa talon. Nabayag namin din Manong Nemi de dinaudi nga iadak ko iti talon. Sipod na pan sa abroad. Madlaw ko Manong Nemi. Nga ada ni Delia iti comfort room. Wow. Agdigdigos ni ipag ko. Pumarasipis ngamin ti shower iti uneg ti comfort room Manong. Kasla mabuybuyak ti pakabuklan na kamayatan agdigdigos. Nagalikutag ti panunot ko ket bimara ti riknak. Kaslaglag gurigor Manong. Nguit. Agkarayam ti bara kadag iti urat ket di manon iti pusong ko day tanga bara. Kasla makitkitak ti buya day di panaglin na ilo ken panagkanaig mi iti asawak. Oh, Mina. Abay nga nga pinanawan lak. Mina. Aging kama nung Nemi iti rumuar ni Delia iti CR. Nakabidang, nakigtot, iti makita na. Ha? Andyan ka pala, bayaw. Nabayag ka din? Kinunana nga naglaog iti Iloko ken Tagalog Manong. Nalabit na kasursuro idin ngagsaot ti Iloko. Sinusuruan ni Manong Crispin. Kararitan ko lang, insungbat ko. Ket minatmatak, masayop ko di bang nona. Inasidgak. Ganun pala. Sige, magbihis lang ako sa kwarto namin. Delia? Ha? Kayong? Bayaw? Maganda ka. Pwede bang inigkamak ti ulo na ket inagkak Manong Nemi. Ngimindor na, bastos ka pala. Bastos ka ba dong? Isuplong kita kay Crispin. Napardas ti kanito Manong Nemi. Diyakon ka bailan ti rugso ti riknak. Ti agos ti sulisog nga mangramram ti karawak. Nagtaray ni Delia nga simrek iti huneg ti kwartuda. Napardas Manong Nemi indrekap ni tiridaw. Inlak na. Nagikis. Nagpukpukaw. Nagpaaraya. Kaslaglag man di nga aso Manong Nemi. Kata rinakrak ko tirikap tiridaw. Naibuwang iti matang ko ni Delia. Ginuyod ko ti bidang na atwalya ket nagparang ti lamo-lamo nga bagina. Ti laing ang pantina ti adda na ikawes ket ti barukong na nakawaywaya dagiti mansanas na. Induron ko isuna iti dekudson nga katre. Bastos! Isusubong kita kay Crispin! Ngamsang ko din nagpardas ti kanito. Rinamawak Manong Nemi ket siyempre. Dinigos ko isuna. No nakadigos itayan ng dinigos ko abalbaliw babaen kadagiti agek ko itinaduma-duma paset ti bagina. Ngem nagresistir, lumaban. Ngem saan nga makiinubra. Kahit kung ipisok termas ko Manong Nemi ngem pagamumla tanapang urti ulok. Aday! Nabarawang uhangak Manong Nemi. Adalang pang-uri ti ulo. No namin ano nga nariknak ti ut-ut, tijak amo nga bilang anagdiso nga pang-ur iti paset ti bagi. Taday ta tirason no apay nga napukaw ko ti puot ko. Tijak amo Manong Nemi ti kapaot ti kaawan ti puot ko. Nakumatusak. Hindi makaputak. Nadugtalak nga adda kiti ospital.
Mul imulakat ko di kiti matak. Jak mo ko ti bagik. Saan ko nak? Kahit ko dagpukaw, ngim awan ti sumngaw nga buses ko. Kaslaglag tagtagay na, nga kaslag, mabangbangut. Ngimpod doon ti amin. Siririingak manong nemi, kayat ko tirumukat, ngamjak kabailan. Nagsangsangitak. Kaslawan, awan tilagip ko itinapasamak. Namuklaengin manong naming adak iti ICU, iti intensive care unit, iti hospital. Iti mayakarakon iti recovery room ni nanang tinangsabat kanyak. Tagur uray gayam, iti nakaipanak nga silid ti ICU. Kinadada kami iti recovery room. Inistoryanan nun at napasamak. Nalang, ay na, batong. Talaga nasubra ka. Nakasingsingped ka idin. Ngamin sublim manen, kinadagas mo. Anak, impakarup ko na natay kan. 2 bulan nga nakumatos ka. Apa nga inaramid mo? Apa nga inaramid mo dahil jakin ni manang mga delya? Apa nga panggipam nga rabisen? Naimbag tarasang patang nakasang simangpat kami. Tadi mo na ituloy. At na nagipulong kada kami nga kastaon ay titaray na. Tanangig dati, panagpukpukaw nga panagpapaarayat ni Delia. Kadinsigida nga naghawid kami. Nadatkan mi ti pasamak kat nakitak. Nakitak ti parang pangpang-ur keng kanimano mo, Crispin. Nanang, napardas ti pasamak. Kat no awana ka ng pasardeng keng kuana nalabit, nauluyan na ka. Apay nga naramid mo ti kasjay, baraw. Apay kabailam nga babuyan, ti bukod mo nga ipag, ti asawa ni kabsat mo. Saan mo ka nga malagip, nga ti kabsat mo, ti asawa na, ni Crispin. Ni manong mo, Crispin. Ni manong mo, Crispin, nga saksakripisyo keng ka sa diabrod. Tapos numaitid na ti pagkasapulam, nang runa na magkakaso ka. Di mo ka di mautob, dagiti ado nga sakripisyo, ti kabsat mo keng ka. No din ka, tinulungan, idi makapapatay ka, nalapit, nga nakapupok ka, pa lang ti pagbuludan, itong palbiag. Kasta din ti kinaulpit mo, ti kinadakas mo. Nagtaeng ka din ti sa iro, ti panunot ken pusom, anak. Lalabit, maibalod man ti manong mo, iti naramin na ken ka. Namin ano agon daway, nga umag-imbestigar di pulis. Impudno mi at kinapudno, abasama. Kaya namuan da, basol mo. Nagsubli-subli da nga umay mangkita kang ka dito ospital, no nakapuot ka. Ngayon nakumuntos ka. Nagawid ang damanong mo, Crispin, nasagit tirakam da itinapasamak. May da kamot edi kinita, nga sinarungkaran. Ngayon wawan tipuot mo. Di kita manong namit at idug nga ba nag-istorya ni nanang. Nga no bilang man tasahan kan nga makapuot, siya akong tidimawat ti pamakawan. Ngayon daw dawat ko, nga pakawanan na ka. Pakawanan da ka, dagiti agasawa. Insang sangit ko kinimanong mo, kiniipag mo, nga di mo yung gagara ti amin. Nagsiling lang di pa nagkitam kayong kuwana. Nangibati ni manong mo ti kwarta nga gusto sa miti ospital. Kaya no bilang tawan ka no ti gasat mo, nagbiag. Mangipatulog ng ka no ti gastusem, nga maimansayag kan maitapon.
ipatpatek na ka ti kabsat mo. Batong, kanipatpatek na ka ni tatang mo. Kangaruhan na unay kaniyak nga inam. Gabuta anak latta ti anak. Uri ka sa ti kinadagas mo. Ngaminton ka ano. Ngagtani na ed ti panagbalbali mo. Inton ka ano. Naipuyog ak manong nemi ti panagsangit ni nanang. Ket inulit-ulit ko manen ti di mawat ti pamakawan. Iti kabsat ko, iti ipag ko. Oresandan nga mangyag kinitatan ko. Kangrunaon na unay kininanang. Pakawanan nak, nanang. Pakawanan nak kuma, nanang. Manong nemi dagitan nga gundawa iti pudpud nga panakaamiris ko ti dakkel ka nagbasulak. Gapot ti kinakaro manong nemi. Ti panakasairo. Nagbalbaliwak. Ngam naladawan ti amin. Gapot na may sakon manong nemi. Napaltado. Naamiris kon nga tinagbasulak ngam naladawan mamatik itan manong naimi ti pagsasaw nga awan ti mo na babawin o di kat adalata iti kumodyanan na. Yan naladawan. Naladawan ka ti sulahan ti panakapanunot ko tagbabawi. No adan resulta ti katukad ti subot ti basol. No agsingir ti langit inidakas kinararamid ko tinapalabas. Nagbabawi itaan manong namin nga may sakon nga baldado. Inutil. Iti nakaro nga pinangpangpang-or ni Manong Crispin kaniyag. Pakawanan nak, nanang. Pakawanan nak, nanang. Naitalaingan ti mabalin nga malikas nga may nato para ti panagbabawik manong. Tani nanang. Ure ka sa ti kinadagas ko nga anak. Isu ti adda iti sibay ko. Isu ti nangururay tap nagsubli ti puot ko. Awan ni tatang, awan ti kabsat ko, awan ti ipag ko, awan di kiti barkadak, awan di kiti kagayim ko, awan di kiti kakapagyak. Hindi nanang ko, wadalan tayo ti sibay ko. Kawanan nak nanang ko. Nanang makawanan na ko ba? Owen manong nemi dahil talaengan ti mabaling kong abaibalikas. Amayan nato para ti panagbabawik na labit na durduran nga balikas. Ti pakawanan nak nanang. Ti maulit-ulit abalikas nga jak inkas kaso idi. Ninanang nga jak idi inkas kaso. Jak idi impateg na gini pamagbaga ti maisa nga ina. Hinendaklan nga sakripisyo ni nanang iti baet ti ado. Ado nga sem ken panagimtur nga buti ginalugok nga anak na. Iti kadagsan ti krus kay babaklay ko iti inak. Ket kinabalan naman nga indanon iti kumodyanan nga nangitunda ka iti pasamak. Ti pasamak kagapuhan ng ti kinabarambatok kinadagas ko nga inanak. Idilikodan ti amin kadalat taninanang kaniyak. Kadalat taninanang nga sindadaan nga mga rakop. Mga rakop noon yaman tinagmanagak nga anak. Na idumduma ti ayat ti maysa nga inakas kang kuwana. Yang kulaing manong nemidag sang sangit nga mangpunpunas ka dagiti awan pulos sarday na nga pa nagarubos dagiti luwa. Naisako na basta baldado manong. Kalagsang sangit ak no kastang istemaran nak. Ninanang ko. Ngaslak na nagsubli iti maladaga nga awan kabailan na. Kadad na ti ina nga mga asikasulat takan nga. Tagaslak lang nagsubli ti kinamaladagat nga adda ni nanang manong nemi nga mga asikaso. Mangpakan, mangdigos, magsukat, magbantay, mangaywan kaniya.
Tuhan manong na mana malakanak lata iti luwak no kasta nga dag iti wheelchair ko ngas asikason nak ni nanang. Nidurduron na titugaw ko nga wheelchair nga mapan ti destinasyon ko. Mapan ti kusina nga mangan. Mapan ang tigos. Mapan. Nalang. Pakawanan na. Anak. Saan ka pa nga nagbasol? Si papagawana kon kan ka. Anak, oraan niya't pagbambanagam. At tuyak latang inam. At tuyak latana. At tuyak tulata nga nanang mo. Manong Nemi, pati siya ng mga susurat na ito yung pagkasalitaan. Kita, ngagsalsalaysay, kadyak talaga, matered ang magasdan, iti pa nag-arubos ti kitiluha. So nga pumakada akon. Tapos nagasta kita, saan, ngagtultuloy ti na panagsakit. Agyaman naklaunay, ti adu nga ananos mo, nga nangibasa ti surat ko. Diyos unay matagin na, kinisaldi ko dal, iti pa nangisurat na kalpasan, iti maisa nga tugawan, ngayon salaysay ko kenkuha na ti amin. Nga kabayatan, ngagsalasalaysayat, nga nakatugaw ti wheelchair, akinid daw ko nga umaya mismo ni Saldi dito yung balay tapno dito yung nak-interview. Thank you king Kasaldi. Ti anos mo. Thank you mit ti anos dagiti nagbuya ka nagdangeg. More power to your program manong and God bless. Toy kabsat mo nga agyaman. Badong iti San Nicolas, Ilocos Norte. Iti panang isurat ken panang urnos ni Saldi si Kudal. Iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you matkan ka, Badong kan Saldi. Tingkay pa nang parang bugal na ito pakasalitaan. Okay, padaanan nyo dagiti adupay nga napipintas nga istorya kapsat segnan ti ina. Dati surat ni Badong, tekunanang uraan niya't mapaspasamak iti anak, di hanpulos nga panawan na baybayan, di pulos baybayan, ti imay sa nga ina. Yan. Napia pa di ama. Ta di na ikaskaso di anak, ngam di ina. Sos, dati pakakitaan, kasano iti kinaindaklan, ti panagayat kan pamateg ti may sa nga ina, iti anak. No ba, damat na kita saan nga nasiyat kayo na? Di ba? Saan nga amin nga ina nasiyat, di ba? Vice versa. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po. Nagtuloy nga pa ng suportaryo iti Nemer Studio. Salamat, babuhay tayong lahat. Nagtuloy ko mati Nemer Studio. May ikanam itan nga taon nga kaadda ti Nemer Studio. Kapsat, may kainam itan into note September 2023. Celebraran tayo 6-year anniversary tayo. Salamat po.